بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اليوم إن شاء الله حنناقش ونحلل وننقد The Great Gatsby في الوحدة الخامسة في صفحة 165. حنبدأ طبعا في هذا النوفل. كل كلامنا اليوم عن النوفل إن شاء الله. اسم هذا Great Gatsby. نشوف تحليل تبعها. قبل ما نخش في تحليلها بدنا نتعرف بس على الشخصيات اللي وردت في هذه النوفل الرواية، ونعمل عليها بريف definition أو تعريف مختصر عنها. الكاركترز في عندي دايزي أو دايسي the heroine اللي هي البطلة، girl who is Jay admire and love اللي كان يحبها مين اللي هو جاي جاسبي. جاي جاسبي is a hero هو البطل was in love with Daisy not mature to be accepted to be married. تمام. في عندي نيك كاراوي اللي هو كلفوا الناريتور اللي اسمه فرانسيس سكوت، كلفوا بكتابة هذه النوفل نيابة عنه. في عندي كمان توم he is a rich man he married Daisy he glitters but not gold. في عندي جوردن بيكر lady برضو that Nick met once he admires her كان طبعا معجب بيها نيك. في عندي ميرتل ويلسون برضو توم mistress and the wife of George Wilson. نعم، تعال نبدأ في صفحة 165. طبعا من السطر الأول نهايته but with Nick Carraway the narrator who is considered طبعا هو الراوي الذي يعتبر أهم شخصية أو الشخصية الرئيسية الثانية إذا ما كانتش هي الأولى في النوفل. نيك طبعا إجانا مهاجر من نيويورك سيتي اللي كان هناك طبعا عنده شغل لسيلينج بونز. he is young man طبعا هو هذا نيك شاب اجا من الميدل ويست اللي هي كانت جزء من امريكا اللي not developed اللي ما ظلتش متطورة وكانت بعيدة عن الحضارة ولم تدخلها الصناعة كالشرق. It is conservative part هذه جزء محافظ من الدولة وكانت اللي هي تحافظ على الأخلاق والروحانيات والقيم الروحانية. طبعا نيك هي هنا بتعود على نيك he set up house in West Egg on Long Island. هنا كان له بيت fashionable كده مرتب في wealthy suburb في اللي هي الضاحية الغنية. أتى دينر بداية القصة في الدينر بارتي كان هو في حفل عشاء في بيت طبعا توم بانشان في بيت توم بانشان an old acquaintance married to a distant cousin of Nick. من معارف هذا توم من معارف نيك وكان متزوج من بنت عمه عن بعد اللي هي بنقول عنها ايش دايزي. إذن دايزي زوجة مين توم. الآن نيك meets an attractive young lady جوردن بيكر في حفلة العشاء. نيك قابل لي فتاة جذابة اسمها جوردن بيكر a golf player and gets interested in her لاعبة الجولف وبدأ يهتم فيها. It is clear to many people that the marriage of Tom and Daisy is not happy. زواج توم ودايزي ما كانش إيش سعيد. Daisy was aware of her husband's deliberate unfaithful
نس كانت واعية بالخيانة المتعمدة لزوجها. نيك ميتس ميرتل ويلسون تومز ميسترس. الآن نيك كمان قابل بعد ما قابل جوردن بيكر قابل إيش؟ ميرتل ويلسون توم's mistress عشيقة توم. vulgar woman who looks down up on her husband. كانت إيش؟ تنظر لزوجها بإيش؟ بالوضعية بالوضعية أو بالدونية. جورج ويلسون زوجها طبعا جورج ويلسون who owns a garage for car repair. يعني كانت هي بتحتقره عشان هو عنده garage for repair cars. Another neighbor of Nick's is Jay Gatsby. اللي هو الآن البطل تبعنا جاتسبي. نيك طلع الجار تبع جاتسبي a mysterious man of great wealth. رجل غامض عنده ثروة عظيمة who lives in a great palace. عايش لنا في قصر كبير. a center for lavish parties and entertainment. كمان هو كان مركز للحفلات الفارهة والاستجمام. Nick attends one of Gatsby's parties and he meets Gatsby. تمام. إذا هو التحق بإحدى الحفلات اللي عملها جاتسبي نيك. تمام. a young man in early 30s. هذا جاتسبي عمره 30 سنة. During summer, Nick attends several of Gatsby's parties. في الصيف اللي هو attends ذهب إلى عدة حفلات كان يعملها مين؟ جاتسبي. where most of the guests who greatly enjoy. كان كل الضيوف مستمتعين بشكل كبير. Gatsby bounty have no even met their host. يعني ما كانش يقابل الضيوف تبعين. In one of those parties, Nick once more meets Jordan Baker. كمان مرة نيك قابل جوردن بيكر اللي هو زي ما قلنا أول ما شافها he admires her أعجب بها and interested in her. However he loses interested in her. الآن هو ما بدأش يهتم بها لما عرف إنها cheats in amateur golf match. لما كانت تغش في اللعب تبعها. As Nick gets more and more involved in the social life. نيك بدأ إيش؟ يندمج في الحياة الاجتماعية لمين؟ of neighborhood اللي هم الجيران تبعه. He gets to know the past of some of the neighbors. بده يتعرف على الماضي تبع الجيران تبعته. For example, Gatsby introduced him to one of Wolfsham. جاسبي عرفوا على وولفشم اللي هي شخصية فرعية. هذا وولفشم بيكون شريك جاسبي في العمل. possibly one of the Gatsby's business partner. شريكه في العمل. تعالوا نقلب صفحة 166. through whom Nick comes to know. من خلاله نيك بده يعرف الماضي تبع جاتسبي اللي هو الراكتيرينج الماضي المشبوه تبعه ونشاطاته المشبوهة activities. طيب نرجع لجوردن بيكر. tells Nick of Daisy's wedding to Tom. حكت له عن حفل الزفاف دايزي مع توم. before the bridal dinner. قبل حفل الزواج Daisy got heavily drunk and announced that the wedding was cancelled and that she wanted to go back to her lover. تمام. إذن في حالة ما كانت ثملة جدا دايزي اعترفت إنه عرسها أو زواجها
ألغي وأنها سوف ترجع مرة أخرى إلى محبوبها هو مين؟ جي جاسبي. However, her family and friends prevailed on her and persuaded her to go ahead with the planned marriage to Tom. لكن أصحابها وعائلتها قالوا لها خليكي مستمرة، أقنعوها أن تكون مستمرة في الزواج من توم who was rich and influential. unlike Jay كان إيش؟ رجل غني ومؤثر بخلاف اللي هو جي جاسبي who was at that time poor and unknown. اللي هو جاسبي كان إيش؟ رجل فقير وغير معروف. All that was about the past. هذا كله اللي حكيناه عن الماضي. As for the present تعال نحكي عن الحاضر. Jay is still in love with Daisy. ما زال جاسبي أو جي جاسبي في واقع في حب مين؟ اللي هو دايزي. And he wants Jordan and Nick to bring Daisy and him together. وبده من جوردن ونيك أصحابه هدول أو المعازيم اللي كانوا يشاركوه في الحفل إنهم يجيبوا له دايزي ويقعدوا معها. So Daisy and Jay meet in Nick's house. طبعا اتقابلوا في بيت نيك. And then the group moves to Gatsby great mansion where he shows them the mansion, the furniture, the swimming pools, the gardens, etc. وبعدين تحركوا إلى اللي هو قصر جاتسبي جي جاتسبي ووراهم هناك الأشياء اللي ذكرناها الفرنتشر والسويمينج بولز. جاتسبي reveals كشف جاتسبي his origin to Nick أصوله. قال له تعال أحكي لك عن إيش أنا كنت. His name was Gats. اسمه كان Gats مش Gatsby. And he was born in the Middle East in poor family. وهو كان طبعا ولد في عائلة فقيرة. He dreamt of becoming rich. كان يحلم أن يكون غنيا. It was while WW1 was going on that he met Daisy and fell in love with her but was too poor to marry. إذن في خلال الحرب العالمية الأولى كان هذا الكلام مع جاتسبي. وحكى كمان انه وقع في حب دايزي ولكن ما سمحتش الظروف ان يتزوجها لانه كان too poor. طيب upon his return from the war he became a partner in a drug business. بعد ما رجع من الحرب شارك في شغل المخدرات. acquired wealth quickly. اكتسب الثروة بشكل سريع طبعا. بعد ما صار عنده الثروة he bought his mansion. اشترى القصر تبعه وين near where Daisy lived. بالضبط اشترى القصر وين بتسكن دايزي and wanted to regain her. وبده يحاول انه يسترجعها تاني as if nothing had happened. كأنه اشي ما حصلش. no marriage and more importantly no time had elapsed. تمام. هو الآن لما فكر في استرجاع دايزي هو يعني كان ما دريم it was a dream لكن هو ما كانش رياليستيك ما كانش واقعي لأنها دايزي اليوم مش زي ما كان with love with her. الآن she is in marriage هي متزوجة وبعدين انقضى وقت طويل معها وبعدين كمان دايزي she had a daughter عندها daughter. طيب تعال نشوف هنا إيش صار في البارتي. Gatsby held a small party in a hotel room for Jordan, Nick, Daisy and Tom. عمل لهم حفل لهدول. The latter looked down upon Gatsby's low origin. توم طبعا توم الأخير اللي هو نظر إلى أصل جاسبي بالوضعية أو بالدنوية and accused him of being dishonest. أو كمان اتهموا إنه زلمة غير أمين and trying to take his wife ويحاول أخذ زوجته منه. وهذا طبعا نرجع ونذكر إنه توم هو
زوج دايزي اللي بده يحاول يسترجعها مين؟ جاتسبي. On their way back to their home, Gatsby and Daisy got into Gatsby's car. تمام. إذا دايزي راحت مع مين؟ مع جاتسبي في his car أو في سيارته. Daisy an inexperienced driver. سواقة دايزي بس ما عندهاش خبرة decided to drive. قررت إنها تسوق السيارة. Nick, Jordan and Tom follow in another car. هدول في سيارة تانية. Gatsby tells Nick that the next day that Daisy hit and killed ميرتل. قال له إنها ضربتها بالسيارة وقتلت مين؟ ميرتل اللي هي مين؟ مرت جورج. مرت هي جورج ويلسون. طبعا اللي كانت mistress of Tom، عشيقة توم. And that Gatsby was willing to claim that he did the hitting if the death is traced to his car. وقرر جاتسبي إنه يدعي أنه هو الذي ضرب مين؟ ميرتل، إذا طبعا عوقبت بالأثر سيارته. إذا قالوا يعني إنها هي سيارته اللي ضربت، مش حيتهم دايزي، حيتهم نفسه قدام الشرطة. جورج ويلسون goes to Gatsby's mansion. طبعا ويلسون، جورج ويلسون اللي هو زوج مين؟ مارتل. ذهب على قصر جاتسبي. shoots him and himself. ضربه بالرصاص وضرب نفسه في نفس الوقت. later بعد ذلك Nick found out what had happened. اكتشف أو عرف اللي صار. Tom persuaded George that Gatsby was Martle's lover. توم الآن أقنع مين؟ جورج إنه كان هو بحب مارتل اللي هي زوجة مين؟ زوجة توم. أقنع جورج إنه جاتسبي بحب زوجته اللي هي مارتل and that he hit her and ran away. وضربها وشرد. طيب تعال نطلع على صفحة 167 ونتعرف على الكاركترز. طلعوا لي على الباراجراف الثاني على طول. جاتسبي grew up in a poor family. طبعا جاتسبي هذا زي ما بنعرف أصوله من عائلة فقيرة، وبسبب his poverty الفقر تبعه rejected، رفض من his sweetheart or by her family. رفض طبعا من محبوبته وعائلتها. which was enough to make such a boy and any boy anywhere dream of becoming rich. طبعا هو كان هذا البوي أو هذا الولد كان يحلم أن يصبح غنيا، especially in America، وخاصة في أمريكا، the land of the American dream اللي هي أرض الحلم الأمريكي. the dream of liberty, equality and opportunity, the dream of full development of one's potential. تمام. هذا أرض أمريكا كانت طبعا قبل الحرب العالمية الأولى يحكوا عنها أرض الأحلام، أرض الحريات والمساواة وتكافؤ الفرص والتطور واللي هي تحقيق الإمكانيات. So upon his return from the war he wanted to realize his spiritual dream. لما رجع من الحرب هو أدرك إنه بده يحقق أو يدرك حلمه الروحاني of gaining the love of Daisy. إذا إيش كان حلمه؟ اللي هو إعادة أو اكتساب حب دايزي اللي رفضته في الأول عشانه كان فقير. إذا gaining the love of Daisy يمثل الحلم الأمريكي أو American dream بالنسبة لمين؟ لجاتسبي. To him Daisy became the American dream. تمام. Is not America the land of opportunity of fulfillment of dreams? But Gatsby lived in the 1920s, a period which is unsurpassed in American history in its corruption, whether in private business or government circles. تمام.
إذا جاسبي بيعيش في سنة 1920 اللي كانت أمريكا في قمة الفساد في هذاك الوقت، والعمل الخاص والgovernment circles. Worse it was post WW1 America with its and the whole world's reaction to the collapse of all human values. فهذيك أثناء تلك الفترة طبعا رأينا سقوط أو تدهور في القيم الإنسانية والإخلاص والأمل. And Gatsby was a man characterized by an extraordinary gift for hope. هذا جاسبي كان عنده صفة إنه هذا رجل موهوب romantic readiness and a heightened sensitivity to a promise of life. وكان عنده وعود عالية للحياة الواعدة. Yet the only way available in the corrupt world of the 20s, better known as the Jazz Age. سميناه هذاك الوقت بعصر الجاز. The wasteland أرض الضياع is a material success. هي عبارة عن النجاح اللي هو مادي، نجاح مزيف fake. It doesn't last forever. ما بضلش للأبد. Money. طبعا this is the paradox and the irony of Gatsby. من هنا في موضوع عندي سؤال. هنا تبدأ اللي هي قمة السخرية والمفارقة في حياة جاتسبي. His aim the love of Disney. كان هدفه حب مين؟ ديزي. In spiritual, idealistic, romantic. طبعا في الحب الروحاني والمثالي والرومانسي. But his instrument is money. إيش كانت الأداة تبعته؟ money by any means. يعني زي احنا بنقول الغاية تبرر الوسيلة. هو استخدم الماني عشان to regain، عشان يرجع مين؟ الحب تبعه القديم لديزي. No wonder that he fails. طبعا فشل and his dream collapse. الحلم تبعه انهار أو اضمحل. طبعا ليش؟ لأنه هو جاء على أرض الأحلام، أرض الفرص، أرض الopportunities، أرض الليبرتي الحرية، لكن he faced something different. هو واجه شيء آخر، واجه الكوربشن، الفساد في أمريكا، وكمان واجه الكولابس of all human values، التدهور لجميع القيم الإنسانية. He is great in his personance of the American dream. وكان يعني عظيم في تحققه للحلم الأمريكي. There is no question about the loftiness of the dream. The failure is the result of Gatsby's blindness not only to the facts. تمام. إذا الفشل كان هو حظ جاتسبي. عماه لم يكن فقط على الحقائق تبعت الحياة واللي في الأرض الضياع of the 20th century في القرن العشرين but to reality itself. ولكن كان البلايندنس عماه للحقيقة نفسها. His blindness to reality طبعا كان عمى الحقيقة is best illustrated in his insistence that the past can be repeated. طبعا الحقيقة اللي ما قدرش يشوفها اللي كانت بالنسبة له العمى إنه الماضي ممكن أن يعاد. الماضي ممكن أن يعاد، ولكن الماضي لا يعاد. What has gone اللي راح. He wanted to cancel the years of his life. بده يلغي السنوات اللي ضاعت هذه من عمره. The life of Daisy, the life of Tom. كمان بده يلغي حياة ديزي ويلغي الحياة، يعني الوقت اللي مر من حياة ديزي ومن حياة توم اللي هو زوجها. The marriage of Tom. كمان زواج توم وديزي and the fact that they had a daughter. وكمان هو مش شايف الحقيقة إنهم هدول عندهم بنت. Daisy finds in him safety from human reality.
وجد نفسه في أمان من الحقيقة الإنسانية. The character of Gatsby is rooted in his circumstances. طبعا شخصيته متجذرة في الظروف تبعته. نقلب الصفحة 168 and Palace في القصر تبعه. His roots are deep in the American soil. طبعا جذوره عميقة متجذرة في الأرض الأمريكية. his dream اللي هو الحلم تبعه، ونتذكر كمان مرة his dream أو حلمه بمثل الأمريكان دريم اللي هو إيش؟ regaining Daisy اللي هي his lover. The dream of the founding father حلم اللي هو مين؟ الأجداد of those who crossed the ocean to create an ideal world. هدول اللي قطعوا البحار والمحيطات عشان يعملون العالم الفاضل أو العالم المثالي. Yet his significance is wide. It goes beyond the life of any individual. His predicament is that of man is in 20th century, isolated and alienated in a God-abandoned world. تمام. إذا وجد نفسه isolated منعزل، alienated غريب، in a God-abandoned world في عالم بعيد عن الله. No wonder that he is described as a mythic Promethean figure. طبعا هو يعني وصف بالأسطوري والمبدع. طيب Daisy the golden girl. His life started with his love for her. تمام. بالنسبة له كانت دايزي جولدن جيرل الفتاة الذهبية اللي بدت حياته طبعا بحبه إلها، وانتهت بإيش؟ بجهوزيته ليضحي بنفسه من أجلها. and his entire life was dedicated to her. كل حياته طبعا كانت مكرسة لها. نيجي على الباراجراف اللي بعده. but what sort of person is Daisy؟ إيش هذا نوعه من البشر هذا دايزي؟ هذه دايزي. She is a very good representative of the jazz age. هي طبعا ممثلة، تمثل سفيرة للعصر الجازي. العصر الجازي طبعا اللي هو الماتيرياليستيك ايج، العصر تبع المادة. She wants to live the life of material luxury. بس هي كان همها إنها تعيش الحياة المادية الفارهة، بدليل إنها she rejected Gatsby because he was poor and she married Tom because he was rich. طبعا and she sacrificed، هي ضحت with the love or the great love with her lover Gatsby. طيب in this respect, she is a typical Fitzgerald woman, lovely and delicate but emotionally frigid. She is physically attractive, but her influence on her man. In the case Gatsby, not Tom. طبعا هي كانت attractive بس ومؤثرة على اللي هو المعشوقها جاتسبي، مش زوجها طبعا توم. is destructive، كان إيش هذا؟ مدمر. she seems to be a modern descendant of the femme fatale. هي كانت يعني إنها المرأة القاتلة، كانت تمثل اللي هو الحداثة المنحدرة للإناث اللي هي القاتلة. The fatal woman who proves to be catastrophic to her man. fatal هذه المرأة القاتلة التي أثبتت أنها كارثية بالنسبة للرجل تبعها اللي هو جاتسبي. She is Gatsby's dream. هي حلمه، وقلنا هي حلمه، وإنه مثل الحلم الأمريكي بإيش؟ regaining Daisy. The motivating force behind his search for wealth first and then his search for her. أول حاجة طبعا كان هو
النشط في البحث عن الثروة ومن ثم البحث عنها for her love وعن حبها whereas he energetic idealism was wasted on her. كانت اللي عنده المثالية طبعا ضيعها على دايزي. She in her particularly yield to realistic. هي استسلمت إلى مين؟ إلى الواقعية consideration and married Tom. استسلمت إلى إيش؟ الاعتبارات الواقعية، كانت واقعية، فكانت هي ما اختارت الرجل الفقير البور مان، هي اختارت اللي هو مين؟ توم the rich man. Actually at the end of the novel she is in a way connived and acted as if she were not concerned. She was the one who ran Myrtle over. تمام. هنا كمان عندنا موضع سؤال كان إيش were not concerned، ما كانتش يعني مهتمة. she was the one who ran، اللي كانت من قلة اهتمامها ضيعت حياة ميرتل. Many critics consider her a degraded American dream in as much she glitters but she not God. طبعا هي كانت تمثل الحلم الأمريكي بالنسبة لمين؟ هذا طبعا النقاد اللي بيقولوا هذا الكلام بالنسبة لجاتسبي، وبعدين لما إجا على أرض الأحلام ما لقاش حاجة. طبعا هي كانت تمثل له جليترز، كانت ساطعة أو تلمع ولكن لم تكن ذهبا. Yes. The novel seems to say that the American dream because nothing but spoiled Daisy and the means to attain the dream is the dollar. تمام. إذا كان هو الحلم الأمريكي أو مواكبة الحلم الأمريكي هو عبارة كان عن الدولار. آخر باراجراف. Both Gatsby and Daisy are represented through the eyes of Nick Carraway. طبعا الآن احنا بنطلع على هدول الشخصيتين جاسبي وعلى دايزي من وين؟ من خلال عيون ومين؟ وجهة نظر نيك اللي نتذكر انه الكاتب فرانسيس كلفوا بكتابة هذه النوفل نيابة عنه. He's a young man who was brought up in the Middle West and upholds the traditional. طبعا عاش في هذا الميدل ويست اللي كانت منطقة فقيرة غير مدنية، كانت تحافظ على الأخلاق، المبادئ الأخلاقية، القيم في أمريكا. He finds himself in a moral chaos and hedonism of the East. In this moral chaos, he is, as many critics believe, the fixed moral point. He admires the positive points stated above in the analytical of Gatsby's character. His dedication to his ideal, his romanticism and his idealism. طيب نشوف إيش شافوا نقاط إيجابية الكتاب والنقاد في هذه النوفل. A trend among critics proposes that Nick is not just a participant narrator. ما اعتبرهش إنه فقط مشارك في الرواية nor ولا حتى just a co-protagonist ولا حتى مساعد للشخصية الرئيسية، ولكن the protagonist، ولكن الشخصية الرئيسية. They build their case on the fact that it is though his angle of vision من زاوية نظرته that we see everything. احنا كل شيء طبعا شفناه في هذه المسرحية من زاوية نظرته أو رؤيته. Characters, action، الشخصيات، الأحداث، الsetting. He shapes our vision. هو شكل رؤيتنا of all aspects لجميع المجالات في العالم to his novel في هذه الرواية تبعته. He is the one who changes through his experience. هو الشخص اللي غير من خلال تجربته. Nick admits at the beginning that
he doesn't like Gatsby. في الأول يعني بين لنا إنه ما بحبش Gatsby, but he appreciates him better as he knows him better. ولكن صار يقدره ويحترمه لما عرفه أكتر. At the end of the novel, في نهاية النوفل, he decided to terminate his relation with Tom and Daisy. في نهاية الرواية حاول إنه ينهي علاقته مع توم and Daisy, having discovered how empty and materialistic they are. يعني هدول ناس فارغين وناس ماديين. That they are messy, careless people who uses other as tools to leave the cleaning of their mess to others. Small wonder that he decides to return home, having been disillusioned by the East, which he came to with the hope of establishing business, but found it a wasteland morally and spiritually. طبعا هذه الأرض اللي كان جاييها عشان يعمل عالم مثالي وجد فيها أرض الضياع وما فيش فيها أي حاجة أخلاقية. الباراجراف اللي بعده, Gatsby, he is fascinated by the East. كان مبهور بالشرق. Its beauty, جماله, wealth, الثروة, sophistication and glamour, ثروات. But unlike Gatsby, he comes to understand the reality beneath the glittering surface. هو إيش حاول أو أتى ليفهم الحقيقة اللي تحت هذا السطح اللامع أو الساطع. The emptiness, the corruption, الفساد, and even the criminality, وكمان الجريمة, of what seems to be so beautiful on the surface. كلها كانت تظهر على السطح إنها جميلة. Equally important it is to notice that he is the one to have insight in Gatsby. هو الوحيد اللي بده have insight, نظرة على Gatsby. Gatsby, to distinguish him from the others, حاول إنه يميز بينه وبين الآخرين, to discover that he is worth the whole damn bunch but together. He was able to see the contrast. كان في عنده إيش القدرة على إنه يشوف التناقض بين Gatsby and Tom in terms of motivation, في الدافعية, whereas Tom is motivated by selfishness. كان هو مندفع بالأنانية تبعته. Gatsby is motivated by devotion to his ideal. كان هو طبعا معزز بالإخلاص لمثاليته. Vast, vulgar, meretricious beauty, unlike Gatsby and Don Quixote, neither of whom learns from the experience Nick does. ولا واحد فيهم طبعا تعلم من تجربته, لكن نيك تعلم. But Nick is not just another character in the novel, he is probably more importantly the narrator. إذا ما كانش هو الشخصية الرئيسية في القصة, ولكن كان هو الراوي تبعها. في الصفحة 170 نشوف البوينت اوف فيو. طبعا كله بلخص الكلام اللي حكيناه في الأول. في عندي similarities and parallels between the life of its author and the life dramatized in the novel. بين الحياة اللي في الحياة الأوثر الكاتب والحياة اللي أصبحت درامية في النوفل. In such case, the easiest choice of point of view is the first person narrator. First person narrator اللي هو بصيغة المخاطب. The author protagonist narrator كان
المؤلف بعيون الشخصية اللي روت هذه النوفل. Narrator would tend to be subjective and disregard the objectively essential in creating the world of fiction. نروح على الباراجراف اللي تحت. What other factors make Nick a successful narrator؟ إيش اللي عملته؟ ما الذي عمل نيك راوي ناجح؟ He is always present whenever and wherever he is needed. هو انوجد وين ومتى ما احتاج إليه. Secondly, the tranquil tone in which he voices his recollections. Thirdly, his attitude towards Gatsby كمان اتجاهه أو سلوكه تجاه جاتسبي. This last is very important. هذا طبعا بقي مهم جدا. في صفحة 171 السطر الثاني in his being participant and observer كان هو مشارك ومراقب and in his learning from the experiences of the other وتعلمه من تجارب الآخرين. في عندي negative characteristics of our narrator زي ما في عنده positive في عنده إيش النيجاتيف. طبعا النقاد حكوا هذا الكلام. refers to critics who doubt للشك في reliability of Nick مصداقيته who describes himself as honest and careful وصف نفسه بالأمين والحريص whereas his actions belie this لكن أفعاله كذبت هذا الكلام. Nick according to this approach evades the truth. هو كمان أخفى الحقيقة. for example على سبيل المثال did he sleep with Jordan؟ هل كان معه علاقة مع جوردن؟ what was his relation to the woman he left behind in the Middle West؟ إيش كانت علاقة مع المرأة اللي سابها وراء في Middle West؟ according to this of the line of thinking Nick is a hypocrite and his claimed honestly الشام. هو كان رجل منافق وكان يدعي اللي هو الأمانة ولكن هذه كانت خدعة. whereas he clearly guides us وجهنا أو قادنا through the moral chaos إلى الفوضى الأخلاقية of the world of Tom his friend and neighborhood صديقه وجاره. what he narrates within the context of the entirety of the novel seems to be coherent and consistent. كان إيش متماسك السرد تبعه ومتناسق. the obvious conclusion is that is reliable regardless of what might be minor departures from what seems to be the truth. طيب خلينا نقف هنا ونكمل لأنه الوقت طول.